L'utuon es rivo. Las bes-chas dal god müravglius e ün clap plaschair da tuot il squisit da maglier chi'd es uossa madür. Nuschs, sambüi, froslas, chastagnins ed oter pü. Uschè cha nun es da ster stut cha Mauro Uors maglia tuot que ch'el po. Nos trais amis, Tschuetta Rut, Nuot la Vuolp e Lina Levra, s'inscuntran suot il pign grand per dir del talac. Nuot la Vuolp remarcha cha eir il venter da Lina Levra es dvanto bel tais. At es laschò ir bain, Lina Levra? dizcha Nuot la Vuolp. Lina Levra lascha pender las uraglias. Oh, uossa am fez eir auncha noscha conscienza. Tschuetta Rut squassa il cho. Nu tadler a quel martüffel. Ad es pü cu normel d'avair ün po reservas per l'inviern. Lina Levra guarda da que trista. Ah, nun es pervi da que. Ed he fat qualchosa cha nu vess da fer. Nuot la vuolp as licha ils daints. Ah, schi, che esch fat? Lina Levra guarda sias pattas. Ed he magliò rischmelnas da la pura. Tschuetta Rut as drizza sü dret. Che? Tü est invulo rischmelnas? Lina Levra disch da quei melsgüra. Na propi invulo, ma magliò senza dumander. Nuot la vuolp fo ta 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 ta, quista es lur üna grossa. Lina Levra as defenda. Ma las rischmelnas da l'er sun uschè grandas ed uschè gustusas, drettas carottas, ellas gustan eir bger melder cu quellas rieblas e quellas rigettas sulvedias dal god. Tschuetta Rut managia: Ma perquei nu vessast da maglier güst quellas da la pura. E che fest sche sia tschema at trapla? Lina Levra suspüra. Schi, esse. Ma sias rischmelnas sun uschè gustusas. Il pü gugent gessa hoz inchüna vota a maglier ün pêr da quellas. Nuot ria da quei malizchus. Tü pudessas simplamaing dumander a la pura. Tschuetta Rut clama: Ma es bluord? Quella nencha nun inclegia l'ina levra. Nuot la vuolp guarda be schlinch. Ma cler, scha l'ina levra as tschenta sper l'er e guarda cun quels ögls scu ch'ella guarda güst uossa, clap'la bel e franc che ch'ella voul. L'ina levra guarda plain temma. Però eu nu'm ris-ch. Nuot la vuolp doda las spedlas. Chi chi nu ris-cha, nu maglia. Sün que dventa l'ina levra tuot pensiva. Cur cha Tschuetta Rut disch adia per ir a fer ün sögnin, disch eir Nuot la vuolp: E vegnerè. Bun curaschi culla pura. L'ina levra ponderescha ün mumentin. Alura sagliuott'la propi giò illa val. L'er da Rischmelnas as rechatta in üna granda planüra poch dalöntsch da la puraria. L'ina levra as tschenta sper l'er e tegna sia nes ad ot. Mmm, che bain cha las rischmelnas savuran. Ma ella as piglia sembel e spetta. Infin ch'el oda a gnir ün tractor. La pura passa cun ün clap maschina ed as ferma sper l'ina levra. Ma chi vainsa co? clam'la. Plain temma guarda l'ina levra ils ögls da la pura. Quella cumainza a rier. Vessas gust d'ün pêr rischmelnas, ha? Però scu prüm vegn scummess ün ler d'ardöffels. L'ina levra guarda tuot confusa. Che er d'ardöffels? Ella nencha nun ho gugent ardöffels. Chi so che cha la pura ho in segn da fer? La saira s'inscuntran ils trais amis darcho suot il pign grand. L'ina levra es be terra, ma ella straglüscha dal plaschair. Ed è ed è hoz güdo a la pura, clama ella. Tschuetta Rut e Nuot la Vuolp sun stupefats. Ma schi che es lura fat? Be baja quinta Lina levra. Ella ho druvo agüd per chaver or ils ardöfflins e sia maschina per racoglier ardöffels nu clappa tuots. Ed è cun mias pattas e mia nes fin dessa via s-chaver bain e svelt ils ardöfflins. Nuot la vuolp es impreschuno. Uah! E ho'l alura do ün pêr rischmelnas per tia lavur? Bain cler, clama Lina levra. E savais che? Zieva la lavur am gustani encha bger melder. E chi so, scha Lina levra po darcheu üna vota güder a la pura ed as guadagner uschè ün pêr rischmelnas.